Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan channel Haryoto HRY. Ya, di sini kami akan menceritakan sedikit tentang kotak wayang keramat. Ya, ini perlu diketahui, kotak wayang ini pada zaman transmigrasi Rimbo Bujang tahun 1978, tepatnya di desa Wanarja. Nah, perlu diketahui bahwasanya kotak wayang ini dulunya adalah jatah dari Depnakertran pada tahun 1979. Sampai hari ini ya, posisi kotak wayangnya ada di ya semacam apa ini ya, dibilang gudang tapi bukan gudang ya. Nah, ini sayangnya kotak wayang ini ya sudah tidak ada isinya, karena pada saat itu ya kotak wayang ini wayangnya udah bubar maut, dalam artian sudah dipinjam dan lain sebagainya, jadi sudah tidak ada. Nah, ini saya buka dulu kotak wayangnya, saya buka. Nah, ini. Nah, di sini masih ada itu plastik ya di dalamnya, entah isinya saya juga nggak tahu ya. Namun sampai hari ini kotak wayang ini masih utuh. Nah, dulunya pada tahun 1978 ini wayang yang ada di dalam kotak ini dimainkan oleh seorang dalang ya, namanya almarhum Ki Teguh Wiono ya. Pesindennya adalah Nyi Jarini, dan tukang kendangnya waktu itu almarhum Mariono ya. Dan perlu diketahui, saya selaku admin juga pernah jadi warogo atau piyogo di tahun 1990-an, tepatnya di tahun 91 ya. Nah, setelah itu, karena di tahun tepatnya saya kurang tahu, almarhum Ki Teguh Wiono, kemudian almarhumah Nyi Jarini sebagai pesindennya, dan tukang kendangnya almarhum Mariono meninggal dunia. Nah, saat itu seingat kami yang almarhum Mariono itu meninggal di tahun 2013. Nah, beliau adalah juga orang tua saya ya. Dan tadi sudah saya ceritakan di depan, saya juga pernah terlibat atau ikut menjadi wiyogo di tahun 1991. Nah, lucunya lagi, secara mistis ya, ini benar dan tidaknya kami juga belum pernah membuktikan ya. Konon ini cerita kakak saya, karena ini kotak wayang ini sekarang berada di belakang rumah kakak saya ya. Kakak saya itu Hari Kakung MC kondang di Kabupaten Tebo. Jadi konon ceritanya setiap malam-malam tertentu ya, terutama di malam Jumat Kliwon dan Selasa Kliwon ya, di dalam kotak ini seakan-akan ada makhluk hidupnya ya. Kadang ada bunyi-bunyi gludak-gludak di dalam kotak tersebut ya. Wallahu alam, ini dunia mistis.
Yang jelas kotak wayang ini mempunyai nilai sejarah di zaman transmigrasi Rimbu Bujang tahun 1978, tepatnya di Desa Wanarja. Oke, terima kasih pemirsa YouTube Haryoto HRY ya. Mungkin untuk lebih jelasnya terkait masalah kotak wayang ini perlu kami menghadirkan narasumber. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.